Di, anke latum vang-o le he dak ta rui rui ta dolo he. Kevangpo, netum ta thangthe jibon pu le he, mesen jibon pu ya le he. Kevang la, vang pu seta kam hai ta nangklem kang-olo mati di. Kevang long ko, nelitum ta la poriyal an seta he di chehanglo. La nini atum aphan ante la nini lo mati. Ke la than ta hang long ke chingvai dun le he ponnoi pu ta toi dun ikpiklo, kepon si ponpelo pinso si. Nelitum kari ke la neneng aphan asonthot si hala han ta pharsi pide nangpo an dolo. Neli ning ta kanglo, neli ning ta ke-oilo, ning ta keduklo. Kedeng abang ke dengdelo he, la konane ason nun prong chot he, athe mane ke pine mati di, atirim halatum along he di, chepo-ok dundedet mati di, laso athe si netum abang ke vannoi pu jalo. De pini sabutha ba. Vannoi pusi pulo ke. Hala putum pulo. Pini. Vannoi pusi he di, nelitum ke pu-ik along ke phone ta hopu ke le masi lele, net masi avedet mati di. Phone ta lelelo la, anangtum ko-an ma nangkor la-an chotlo. Tekang ke apai ke, tekang ke bihek hak la. Keng dam toktak lak lo la. Lasi neli chepathe an keduk ta neli chepathe chepading le he. Kangdat katelo pen tame pathelo, lasi padinglo. Non thedunlo, thelo dinglo. Ke aso mar, aso ke nangdat pi, nangta-un-elo pu. Netum le pai nangdat pi pu, pu. Na lasi kene nangdat ta nangdat pilo. Si nangdat ta nangklem ta nangklem pilo. Aso ke. Ako an ta kalilang neli, an keduk ta neli school la chetoi dun lang. School la chetoi dun lang. Aso matric pass pi he. Pass pi. Ke pass pi ajoine ke la, keduk ajoine pole he. Akhoros long pi thekthedetlo ke. Non la Timung hem asor la bongkrok kevanji pu alamthe nangli pilo kepuji. Bongkrok. Kopilo nangli kethak unji. Bongkrok alamthe ke neli ke vannoi pule he. Vannoi pulo. Isup, neli supi le thilo tame. Vannoi pulo he. Si ba dengdedet tame achar nun prong tame lason he. Si la ining samsedet he. Ining mang samsedet he. Ta ining chepangsam bor-i pu alam le he. Sai mane neli ke la neli sopi asonthot si apran nang-en pinang pu alam lo. Neli sopi asonthot si. Athe neli sopi ta nivet, anke neli sopi ta damjilo. Aphrang pen Timung hem asor pen nanglitum. Lo Delhi hem ta kam nangklem ulo ke. Yo lahai pai kangkai pen neli ta neli ajat ta pudunde. Ha. Non akesar. Puthak, so puthak ke chinine mane hala pu chethan sedet apotpo. So Timung sangho. Lapulo de ho, neli chokche ke lapulo. Neso aphan chipulo he. Opo, nang bi-eng deng pali duntha, bi-eng deng pali duntha. Neta lo han chor chor apot angdeng pali duntha pulo he. Anke dak ne men abang aphan ta ne chingkilo. Lason phasi hoi jo pu ta netum lopeng lomi chibilo. To, itum aso mun lo apot pu lopeng lobi ta netum chibilo. Alopeng ajat ta netum chechak chibi chak chichar kle-etlo. Amat nang ke laso sopi nangbur nangrenglo. O ingtanglo, ingtang telang pu ta. Ingtanglo pu. To ante ingtanglo pu tangke o ne men nang ta therang thakdun pute pulo he. Thakdun. Pu ante nangrong ako nalo. Ke dak hu be arong, arong men ta ne ke ningje ta thekthedet he. Amat nang ke lapulo tangke ne men therang thakdun pame non. Neso ta bi-eng deng pali sena. Bi-eng akut kejut lote nangtum chetongpo. Jongsi nang ta hangduk te nangtum chetongvekpo. Pu ne ke lasi pu anchot. Ne ke apotsi ke lake. Halaso ke ha kecheng nesopo aphan ne ke chepari dun alam lake. Ha ke kecheng ahut alam lake dei. Kecheng ahut alam lake. Opo porhedun pame dei. Neta lo han nangchor pichot apot porhedun pame nangji. Neta ho itum ta Timung asor ta itum duk ong lak ong apot angdeng chepali duntha. Mo arloso ke ne nangthanji ho. Mo nang-ong asomar ta do. Mo ne nangthanpo arloso ke, pu ne la-an lo ke ningjedunsi. Tame alangli je laso aputhak ko-an ahok? Neke la mo pen nangchethan ateng analo neke. Ke la analo mane ansi ta thilotlo pulo di. Thilotlo pulo ke akhobor nanglonglo. Nanglelo, o kosonlo ma. Jo avedetlo ta ho. Ke a-oso nangchekhorlo. Ope. Ne nangmunpi kemanji abang ke thilot ta ho kosonlo ma. Itum ke chingvaipo pulo he. Opo kosonlo ma neke nang lahai ke nephan nangpamanghu nangpamangramri neke ho ne ok ta karengno kosonlo ma. Kopi akhotona si itum ke kepholoklo ma le. Kopi akhotona si kepholoklo ma po. Neke nangchindetdetlo ho kosonlo ma ho. Pu. Ope, ne ong atum kepu hem chevanvek nangji ta ho. Itum hem arbung chevanvek nangji ta ho pu. To pu ante chevan nang, chevan ke ta nang ong atum pen ne chingki la. Nang ong atum pen nangpachingki tha to pulo he. Anke dak ne ong, a-ong ani atum aphan pulo ho. Teron hem asor ma pulo, lalo pulo he. Lalo pulo, ante o-ik one atum. Lason lason nemunpi kesonlo pu. Netum dak chevan nangji pu kosonlo ho. Mo netum chevandet te nangtum pine nangpu ason avelo ma. Netum nangpuji ke nangtum along ne hem ke ahoklo, ne chevanvepin lang. Ne chor pen nangtum ke ne so pen pachorlo paloklo puke pulo hedi. Sitame non abang ke ne so ne mun manlo, sitame piso somen hisap le ve nangpo atum chinghon seroi nang. Koson atehang ne, koson kopai lo ne jo, ilitum phora pelpo. Ne nangli hem le piso somen hisap le vedet na neli. Ram rong tame neli ta nangchibor-idetpo. Ananglitum hem le pulo. Me an pinapo. Tata dak ne ik ne ik neng tum kroikre. Cheponnoi te cheponnoi, cheponnoi te cheponnoi. Cheponpe te siksak dakji pulo mati. Anke mane itum ke nangther-ik asonlo ne kaphere khala ili ta sungrap pen mati jo. Anke neke thekthedetlo. Anke cheponnoi tangte cheponpo. Vanvedet athe mane van nangji de la ta pupedet ajok jo. Sarpi sarbura vang nangji pu anchot na mati. Lasi neke ne so aphan chevanvedet nangkok ke lalo. Sarpi sarbura vangvek nangji, horbong horthe nangpalevek nangji pu amat ne ke jo lasi vangchotlo. Neke lapu-an an. Neli rong ke ha Borkok Timung rong le. Neli men ke Mensing Timung. Dak tuvi pen lo mo pen pu neli chor kethan ason he jo. Horbong bongthe bongkrok nangpale nangji. Anke bongthe bongkrok nangpale noi ante hala mo nangli hem atidi tra man medetpo, lasi non amat bongtin bongkrok nangpale noi pusi nelitum bongtin bongkrok kevan. Lasi inut banghini aphan asang chana bongtin bongkrok thonam nangji thong ho pu. Anke lasi nelitum ke dak kevang ile jo. Hala rengtik ahut kopi pusi vangvedetlo, halaso ahut apor, yang kopilo kachiti kachethan? Rengtik ahut mane nelitum ke lahai akhobor longde mati neli ke. Chingdunde mati. Bang osomar hadak pensi kachingki hala pen kachingki pu neli ke jara khobor ta longde. Non nangli kopilo puji ke, nangli sopo ajoine tame Rosmi Teronpi abang apran Neli ke jat ta pu thekthelo neli ke. Neli ke ne sopo pen ladak abang kachingki ta chingdunde. Jat ta chingdunde. Neli ke la bang along la tiki nang tiki dunverlo, hoi ding hoi dunverlo neli ke. Phone ta chingkidunde, phone ta ave. Neli sopo pen neli ke lason pini ne alam thong re chingki ta chingki ke neli ke. Halaso ahut chethanlo, hala asopi abang. Jat le the ibeng ta neli ke. Asopi si pachik-anji. Neli ke la, hai ta neli ke jat ta ningjeje lo. Neli ke jat alam ta ningjeje lo. Neli ke pupe nelitum ke. Pupe nelitum ke. Non nangli, neli jat ta pu-ik thekthedetlo. Chingnedetlo neli ke.